Tuh si Ijun tuh. Oh iya. Wah, lo pada pesta lo ya. Kagak nunggu-nungguin gue lo pada lo ya, et dah. Lo kelamaan lo, dari tadi gue gak udah tungguin. Kayak gile lu pada lo. Lah, minum apa nih, Beng? Ini minuman baru. Minuman baru kayak gini rasanya. Baru dikencingin tikus, Jo. Suwe lo. Ajan tuh. Emang kenapa kalau ajan? Ajan tuh panggilan sholat. Lu kenal gue? Yeah. Seumpamanya lu manggil gue nggak nyaut. Lu gimana, Beng? Marah lah. Begitu juga ajan, Beng. Emang lu nggak pada mau ke masjid apa? Ke masjid. Emang terima apa sembahyang lo? Terima nggak diterima, urusan yang di atas, Beng. Emang siapa yang di atas? Pada PA lu pada lu.